Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Bonzour tou bann Morisien, Morisienn ki pe get nou, e nou finn desid pou fer enn live azordi, e akoz bann evennman ki finn ena, ki finn dominn laktialite de Lil Moris azordi. Nou pou atann enn tipe avan ki lans le live, avan ki bann dimoun koumans zwenn nou. Donk, nou pou atann enn tipe ankor kot bann dimoun zwenn nou avan ki nou koumans intervenir. Nou pou ena nou kamarad Saad Mundly du Canada. Nou ena nou kamarad Dokter Shamim Jomdali e de Lafrik di Sid, e tousala se bann manm exekitif de Mauritius Global Diaspora ki pou intervenir e a tour de rol. E donk, mo pou koumans share sa live la enn tipe partou, an atandan ki bann dimoun zwenn nou. E mo pa kone si pa nou demann larezi, si se posib, an atandan ki nou gagn bann dimoun pe zwenn nou, si se posib de anvway enn sante e pou nou. Mo la, mwa, prepar mwa lor video. Donk, share live e Parski bann emision ki nou fer, li radio.com, lor, zot ekout radio la lor moradio.com. Avan ki mo pou intervenir, momem, mo pou les Sad Mangli, ki baze o Kanada, ki pou intervenir limem lor sa evennman ki finn deroule dan Moris la. Vas-y, Sad. Bonswar, tou bann Morisien. Mersi pou akeyir mwa lor zot plato. Mo nom se Saad Mangli, kouma zot kone, bann dimoun ki defwa inn pran laparol piblikman, sirtou lor bann size plis intelektiel, e notaman, mo'nn gagn lokazion travay avek Radian dan so travay lor lareform de la Konstitision. E nou kapav kolabore lor sertin kiksoz. E mo kapav dir ki Misie Narsinghen te toultan enn dimoun ki, antan ki enn dimoun ki tre informe de lalwa dan le domenn limem, ki toultan inn res du bon kote de lalwa. E azordi, mo soke, me mo pa sirpri, bizin dir, parski il est vrai ki lezazisman de sa gouvernman la, depi kelke zane, a sak fwa, zot mont enn kran e zot fer bann kiksoz ki vreman nou pa atann. Tradisionelman, dan le peizaz morisien, efektivman, lapolitik, se toultan enn kiksoz ki kapav ena sertin agresivite ladan, me a sa nivo la, mo panse la nou pe vreman desann dan enn bases ki ase inakseptab. A se ritm la, nou pa trouve kouma lasitiasion lokal kapav ameliore san ki pou ena bann intervansion de bann parti sivil ou mem de bann institision internasional pou kapav regle sa problem la. Mo'nn get enn tipe bann footage, bann video ki'nn zwe, e se extraordiner kouma, san pider, zot pe aret dimoun, bann intelektiel kouma Misie Narsinghen ki, mo panse zot kone petet ki Misie Narsinghen pe pez dan labalans avek so bann lide dan bann deba, kot li'nn gagn plizier deba avek bann manm di gouvernman, e ki, efektivman, kom li dan ledrwa, kom li enn dimoun ki genuine, be boukou dimoun pa pe kapav diskit avek li. Mo panse inn ariv enn ler kot zot pe panse ki par sa mwayin de represion la, zot pou kapav fer ter bann sertin dimoun. Me zot bizin konpran ki larepresion, li kouma enn lastik, pli ou rise, pli li pou revinn ver ou. E kot inn arive azordi, mo panse le gouvernman Moris, zot pe al vreman tro lwin. E zot pe al vreman tro lwin dan larepresion ki zot pou kree finalman, posibleman, enn soulevman dan lapopilasion ki pou donn zot enn bon koreksion, petet a la prosenn eleksion. Larepresion, li pa kapav marse koumsa dan enn demokrasi liberal. E malerezman, azordi, mo panse se sa. Ena bann rapor VDM ki montre ki nou nepli dan enn demokrasi. Mo panse zot pe konport zot koumsa, hein. Zot pe konport zot dan enn fason ki zot pa santi ki zot dan enn demokrasi. Le gouvernman panse li vreman odesi de lwa. E se vreman, vreman domaz azordi ki nou dan enn sitiasion koumsa. Kan enn gouvernman pe servi bann represion a se nivo la, laverite se ki li montre enn febles. Enn Leta, enn gouvernman ki for, li pa bizin larepresion pou fer so lavwa antann e pou fer so lotorite etabli dan enn pei. Enn gouvernman ki for, se enn gouvernman ki respekte. Se enn gouvernman ki lapopilasion sivil pe respekte li. E inn ariv enn ler azordi ke sa bann mouvman de represion la, pou mwa, li montre anfet enn febles extraordiner di gouvernman. Azordi, le gouvernman inn montre ankor enn fwa so febles e so inpopilarite, ki li pe bizin servi larepresion pou kapav fer so lotorite etabli lor enn pei kouma Moris. E mo zis bizin dir ki mo vreman, vreman tris, parski bann dimoun kouma Misie Narsinghen e bann lezot dimoun dan le group, par exanp, Misie Kanak Sabi, petet dimoun pa dakor ar li, pe ena bann plizier pozision, me se enn om de lakiltir. Se enn om ki promouvwar lakiltir aktivman a Moris. E se bann kalite dimoun koumsa ki nou pe bizin pou bann sanzman de fon, pou bann sanzman a long term. Nou bizin bann dimoun avek bann lide, bann dimoun ki pre, ki pou promouvwar lakiltir, pou ki kapav fer bann sanzman a long term ki pe bizin dan sa pei la. Donk, pou mwa, mo bien, bien atriste azordi, ki zot kone ki mo pa enn dimoun ki abitie intervenir dan lapolitik, me azordi, mo pe bizin pran mo letan pou kapav dir de trwa mo, parski inn ariv enn ler kot mo panse, ninport kisannla nou ete, ninport ki pozision nou okipe dan lasosiete sivil, nou pe bizin fer antann nou lavwa e le silans azordi, li nepli enn opsion, malerezman. Donk, se sa ki mo ti anvi dir, zis de trwa mo. Mo swete ki bann manifestan, zot gagn zot drwa. E mo tann dir osi ki Misie Narsinghen pa dan enn eta ase deplorab a lopital. E nou vreman swet li pou retabli biento. E fode pa zot panse ki parski zot pe rod met dimoun dan prizon, parski zot pe rod aret dimoun, ki sa pou aret bann manifestan pou lev zot lavwa kont bann inzistis di gouvernman. Mersi boukou. Mersi boukou, mersi boukou, Sad. E donk, apre ki nou finn ekout Sad, li bon ki mo dir ki li inportan. Mwa, mo pa emosionel ditou. Nou ena enn radio, nou finn denons bann deriv totaliter a Lil Moris, dan tou tan ki finn aret bann opozan, ke se swa Rama Valayden, ke se swa Sanji Teeluckdharry, Shakeel Mohamed, e bann lezot opozan ki finn esey arete, ki finn esey, kouma dir, pou ferm zot labous, e donk, nou finn denons sa bann deriv la. Donk, mwa, li inportan azordi, parski, pou ki nou denons sa, parski mo finn momem enn parti prenant dan sa lalit de rann nou later de le debi, e kot nou finn denons sa linzistis vizavi LIMCA, vizavi Urdu Speaking Union e vizavi le Mauritius Tamil Culture Trust, kot finn pran enn later ki finn done oparavan pou donn o pti kopin e o gouvernman, bann dimoun ki pros di pouvwar dozordi. E nou osi salie omwin bann dimoun dan lopozision azordi, ke se swa Navin Ramgoolam, ke se swa Paul Bérenger, Arvin Boolell, Shakeel Mohamed e bann lezot dimoun ankor, finn dir, Paul Bérenger sirtou, finn dir ki pou retourn sa later la enn fwa ki zot o pouvwar. Donk, mo pou fer boukou bann alizion. E azordi, mo dir bann dimoun share le live, pou ena bann kiksoz ki mo pou dir, ki pou petet sok lapopilasion. Donk, me la, pena emosionel, zot rant dan lager, be tou bonn ger, li bon pou tou dimoun. Donk, fer dominer, fer bann arestasion ilegal under the Public Gathering Act, finn ena bann manifestasion anba 12 dimoun. E la, kot mo get lafason de fer de lapolis, e mo demann mwa si le komiser de polis, enn komiser de polis ki se veut être respecté dan so travay, ki enn pos konstitisionel, mo espere e mo poz lakestion, eski li a la mersi di pouvwar dozordi? E la, mo ena pou poz enn kestion, e mo espere ki bann NSS ki pe ekout nou, mo kone zot abitie ekoute, mo poz lakestion o SP ou DCP Lalchan ki ti dan VIPSU oparavan, eski li finn insubordinated par enn so polisie, le PC Mooneesawmy, ki abit a Souillac? Mo pe poz lakestion. Ena bann recording, ena NSS ki finn pran not osi, mo demann le polisie, le haut gradé Lalchan oubien Lachan, eski li pa'nn finn insubordinated dan so fonksion par le PC Mooneesawmy, enn abitan de Souillac ki finn donn instriksion pou aret X, Y, Z? Se enn kestion ki mo poze. Mo espere ki zot kapav reponn e ki le haut gradé Lachan se so fer respekte kom enn haut gradé de lapolis osi, me pa aksepte instriksion de enn polisie, de enn sinp konstab ki et proteze par nou kone kisannla, sa va dodo dan nimero 13. Donk, fer bien atansion. Sir sa, mo pou pas zot nou kamarad le Dokter Shamim Jomdali, e vitfe, Shamim pou koz enn parti, mo pou arete, mo pou esey gagn Shakeel Mohamed, Sanjeev Teeluckdharry, le Dokter Arvin Boolell, e bann lezot ankor ki pou intervenir a tour de rol azordi. Mersi, Shamim. Bonswar, Kopilen. Mersi, mersi ankor. E mo ti bonswar e me salitasion a tou bann internot ki alekout. Mo ti tenir a presize ki mo pe pran pozision zordi, sirtou par long amitie avek mo koleg Rajen Narsinghen. E pou et kri, seki nou trouve zordi, li degoutan. Nou ti kapav servi bann term kouma onte, me nou'nn ariv a enn staz zordi dan sa pei la kot nou bizin servi bann term ki bizin. Kan nou rapel ki pa mem kelke zour de sela, finn ena gran fonksion dan lafors polisier, kot finn etof lafors polisier, kot finn donn promosion a boukou bann dimoun deza dan lafors polisier, nou bizin poz nou lakestion, eski se pou servi lintere bann dimoun kouma nou trouve zordi ki sa bann kalite zafer la pe arive? A tou dimoun ki pe ekout nou, zordi nou pei lor enn labrez. Avan nou ti pe koz fleo ladrog, zordi sa fleo la inn vinn enn lepidemi. Li partou, li dan tou fami. Li pa get klas sosial, li pa get ras, li pa get relizion, li pa get ou res dan lavil, dan vilaz, li partou. Nou kone bann zistwar traktopel, bann zistwar bonbonn gaz, bann krim ki pa ankor eliside, avek bann konotasion politik. Tousala, se latravay lapolis ki ti bizin fer pou donn lazistis e rann lazistis dan tousala. Me ki nou pe trouve zordi? Nou pe trouv bann spektak kouma nou trouve a Côte d'Or. Se inkrwayab. Mo'nn pran lapenn, apre seki mo'nn trouve, ekout le diskour di Premie Minis a linteryer de sa gazebo la, avek tou so larme minis, PPS, depite, konseye, siper konseye, tchatwa, sak 2 minit pe tap lame. Kantite problem ki sa pei la pe fer fas, kantite problem ekonomik, sosial, nou pe organiz tou sort kalite zafer grandioz dan enn lanbision politik pou fer tousala. Mo mesaz zordi osi, li pa zis a sa gouvernman la. Li osi a ninport ki gouvernman pou vini apre. Mazinn bien bann langrenaz ki zot rantre avek bann sosiokiltirel, bann swadizan pret, pandit, imam ki sipoze okip larelizion, me ki toultan dan zot ti soulie lot kote. Bizin arete avek sa. Vwala ki kalite zordi sa pei la finn perdi tou direksion. Seki inn arive zordi, kouma kamarad Kovilen finn dir, se enn dan enn seri de boukou depizod ki nou'nn trouve, kot finn ena enn ekse de zel, kot tou dimoun, sirtou dan lopozision, ki fer fas a sa bann kalite zafer la. Mo espere ki dimoun koumans ouver lizie e vreman pran desizion ki bizin kan bizin vote. Mwa, mo pa la pou donn konsign de vot, direktiv de vot, pou ki parti bizin vote, me bizin koumans servi latet, bizin koumans kalkile ki dimoun ki pou kapav vreman amenn enn sanzman dan tou sa dezord ki ena la. E mo tenir a swet kamarad Rajen e tou bann lezot kamarad ki finn Shamim, Shamim, sorry, mo interonp twa. Nou ena Met Sanjeev Teeluckdharry ki pou komant enn ti kout, sorry, mo interonp twa, nou pou repran twa. Mo les Sanjeev Teeluckdharry, Met Sanjeev Teeluckdharry intervenir. Lor Sanjeev Teeluckdharry, nou ti anvi konn enn tipe ou linpresion e osi enn tipe explik lapopilasion ki finn arive exakteman zordi. Mersi. Nou finn gagn lokazion get klip Defi Media e nou trouve seki pase, li bien regretab e li bien revoltan. Ena mwins ki 12 personn ki pe proteste, zot pe revandik terin ki gouvernman antesedan, presedan, ti donn zot asosiasion. E zot pe manifeste an tout legalite, ena mwins ki 12 dimoun. E nou trouve lapolis inn vini, inn azir de fason brital, de fason arbitrer, de fason ilegal. Right? Pena okenn zistifikasion pou aret parmi Deven Kanakasaby e osi Rajen Narsinghen. Rajen Narsinghen, li pe koze, li pe exprim li, e nou trouve plizier polisie vini, vinn soulev li. Apre, zot les li tonbe lor min kourant. Apre sa, zot pe fors li dan enn minibis. E li pe dir zot, li pe toufe, li pa pe kapav respire, right? Li malad. E bannla pe kontigne mem, li gagn douler dan so ledo. E bannla pe kontigne mem fors li dan minibis. Mo trouv sa bien grav. Lapolis, setadir lapolis an zeneral, zot fer enn bon travay, me sa kelke eleman la, zot finn azir de fason tre arbitrer, tre brital e fer laont a leta de drwa, fer laont a lademokrasi, e zot finn bafwe bann drwa fondamantal, bann drwa konstitisionel, parmi liberte de s'exprimer, liberte d'expression e liberte de manifeste. E par laswit, finn ena detansion, me gras a konkour bann avoka, parmi ena Rama, Shakeel Mohamed e mwamem, nou finn ale an fors e nou finn fer de sort ki sa kat personn ki inn arete libere, e mem ti ena sentri kot Lili, Misie Rajen Narsinghen, ki ti admet a lopital Wellkin, e alaswit de nou intervansion, e lapolis finn bizin retir tou bann sentri, et cetera. Donk, zot bann om lib apartir enn er-tan de sela. Donk, seki lapolis finn bizin, lapolis finn bizin backpedal. Inn bizin backpedal parski zot trouve zot pa kapav kontigne dan lilegalite. Zot met enn sarz rogue and vagabond ki pa tenir larout ditou. E mo ena pou fer resortir ki Misie Deven Kanakasaby finn retenir mo servis a tit personel. E la, nou pou amenn konba dan enn lot dimansion. Nou pou amenn enn batay ziridik e mo finn dir a lapres ki apartir mardi, mo pe ouver arsenal legal lor gouvernman. Donk, zot kapav kont lor mwa, revandikasion pou pran enn lot dimansion apartir mardi. E sa violans gratwi ki zot finn exerse lor lapersonn de Misie Rajen Narsinghen, sakenn bizin pran so responsabilite. Misie Rajen Narsinghen, se enn profeser de drwa ki finn ansegn lalwa pandan plis ki trwa deseni a Liniversite de Maurice. Plizier zenerasion davoka li finn forme. Plizier zenerasion avoka parlmanter, avoka minis, li finn forme. Li regretab zordi ki Larepiblik, lapolis de Larepiblik, enn sertenn seksion, sertenn eleman finn azir de tel sort ki li retrouv li lor lili lopital avek bann douler atros o do e antie so lekor. Enn lapel a tou bann polisie, nou bien kontan zot finn gagn promosion, me sa promosion la zot merite. se pa enn kado, se pa enn bribe elektoral. Sa bann promosion la, zot merite, me zot bizin azir dan le paramet de lalwa. Pa viol bann drwa fondamantal bann sitwayin. Ena enn konstitision ekrit gras a nou bann tribin, kouma SSR e frer Bissoondoyal, nou ena enn konstitision e bann sitwayin morisien ena bann drwa fondamantal. Right? Fode pa okenn lotorite e fode pa okenn lapolis bafwe sa bann drwa fondamantal. Right? E li enn zour tris pou lademokrasi, li enn zour tris pou le drwa imin, kan enn profeser de drwa konstitisionel, enn profeser ki ansegn liberte fondamantal a bann ziris, limem li viktim de britalite, violans gratwi. Right? Donk, a tou bann polisie, nou kone zot pe fer enn travay formidab, enn travay korek, me a enn sertin eleman, bann gangster ki pe azir kouma gangster, fer bien atansion. E osi a gouvernman, fer atansion. Pli enn gouvernman li inpopiler, pli li vinn represif. Nou dir zot fer atansion e pa zwe avek lademokrasi, pa zwe avek bann liberte fondamantal. Mersi, Kovina. Mersi boukou, Sanjeev, e mersi pou sa mini interview la, e mo espere ki lapopilasion finn ekout twa tre atantivman. E avan ki to ale, Sanjeev, enn dernie kestion petet, e mo finn aprann ki taler la mo finn poz enn kestion, hein. Ena enn SP Latchann ki ti dan VIPSU, eski li normal ki enn konstab de polis donn instriksion a so siperyer, de sirkrwa enn SP oubien li DCP, oubien ACP, donn instriksion pou aret sertin bann dimoun, e an lokirans, mo pe dir, se le konstab de polis Mounisomi ki enn polisie abit Souillac, mo pe poz lakestion, eski ou te trouv sa normal, eski pena insubordination dan sa ka la, eski li normal? Ekout, sa li pa normal, e pena tou bann eleman pou komant lor sa, me seki mo ena pou dir, lapolis pa kapav servi violans gratwi avek bann sitwayin. Right? E le pouvwar darestasion, se enn pouvwar diskresioner, pa nek servi a gos, a drwat. Bizin servi li dan bann sirkonstans bien defini, right? E non pa a tor e a traver. E lafason ki lapolis exers so pouvwar, li kapav transform enn demokrasi an enn diktatir. Right? Fode pa lapolis azir kouma Gestapo. Nou kone Hitler ti ena SS e nou kone sa gouvernman la ena SST. Me bizin fer atansion. Lapolis dan so lansam pe fer enn travay korek e sa sertin bann eleman la bizin kalkile bien. Kan zot servi zot pouvwar arestasion, zot bizin fer atansion. Fodre dan bann ka extrem, pa servi violans gratwi. Pa ti ena okenn zistifikasion pou soulev Misie Rajen Narsinghen kouma zot souleve, apre zot zet li lor min kourant, kot li blese dan so lerin e dan so kolonn vertebral. Right? E li toutafe deplorab seki finn pase. E kan zot pe aret li, zot fini aret Rajen Kanaksamy e de lezot manifestan. E li, li ti pe koze, li ti pe exprim li. Li ti pe koze, lerla bann la dir nou ale, nou soulev li. Be la, zot pe badine, zot pe fer fi de lademokrasi, zot pe viol lademokrasi, zot pe viol bann liberte fondamantal, zot pe anpes enn dimoun exprim li. Right? E Rajen Narsinghen, Misie Rajen Narsinghen, mo konn li bien, se enn profeser de liniversite, a sak fwa ki li finn intervenir dan bann konferans, dan bann deba, lor bann radio, li finn toultan insiste, Maurice, c'est un État souverain, Maurice, c'est un État de droit, Maurice, c'est une démocratie. Bann sitwayin morisien ena bann liberte, bann drwa fondamantal, bann drwa konstitisionel, me li malere. Li malere, Sanjeev, efektivman. Sertin manm de lapolis e lotorite pa finn respekte so drwa. Efektivman, Sanjeev, mo panse se pa selman bann etidian de drwa ki azordi ziris, avoka parmi twamem, me ena osi seki nou apel le Diploma in Police Studies, BSc Police Studies, kot mo rapel liniversite de Portsmouth, se Rajen e bann lezot lecturers alepok ki ti negosie pou gagn le kour e bann lecturers de University of Portsmouth pou vinn dispans le kour de Diploma and BSc Police Studies, kot boukou bann polisie finn benefisie zordi bann BSc holder. Wi, se vre. Finn ena enn trete ant Liniversite de Maurice e Liniversite Portsmouth. Parmi bann personn ki, kouma dir, parti prenant, ena profeser Rajen Nansingam. E li finn pa finn donn kour zis bann zelev LLB, li finn donn kour bann plizier zenerasion de BSc Honours Police Studies, right? E li finn form boukou bann personn, right? E la, mo promosion, setadir mo batch, setadir batch liniversite LLB, nou kapav dir de 91 ziska tou resaman, right? Plizier batch, finn ena bann ziris, parmi finn ena Rex Stephen, right? Le regrete Rex Stephen, ena Ramano, ena Manish Gobin, ena plizier bann lezot personn ki finn vinn avoka, parlimanter, et cetera. Right? E tou sa zenerasion la, ben, se zenerasion ki, entre autres, ena Rajen Nansingam, profeser Rajen Nansingam, profeser Rosario Domingue e dokter Milan Meetarbhan, ki ti bann mentor a Liniversite de Maurice, parmi lezot, ti ena ex-ziz Boolell, ti ena ex-sef ziz Balancy, ti ena le ziz Thomas, parmi tant d'autres. An tou ka, Sanjeev Teeluckdharry, mersi boukou pou intervansion e, Mersi, Kovilan. Ben, nou espere ki gouvernman resezi li, lapolis resezi li, bann lotorite resezi zot, e ki zot pran lexanp dan Lafrans, kouma bann zile zone pe manifeste e kouma lapolis pe protez zot, pa pe anpes zot manifeste. Okontrer, pe protez zot, pe permet zot manifeste, exers zot liberte dexpresion, exers zot liberte de manifeste, de s'assembler, et cetera. E Moris ena boukou leson a pran. Tre bien, Sanjeev Teeluckdharry, mersi boukou e mo swet ou enn tre bonn sware. Mersi. Mersi, Kovilan. Mersi. Vwala, nou finn ekout lintervansion de Met Sanjeev Teeluckdharry. Nou pou les Shamim kontigne avek so intervansion. Shamim pou res avek nou, li pou kontigne intervenir. Nou pou esey gagn bann lezot intervenan antretan e nou pou les zot intervenir. Mersi. Vas-y, Shamim. Mersi, Kovilan. Zis pou repran le fil des événements aujourd'hui, seki finn arive avek larestasion e lanbarkasion de sa kat kamarad Rann Nou Later, mouvman Rann Nou Later la, finn arive tou zis avan larive de lanperer. Mo apel li koumsa parski se sel dimoun ki desid tou zafer dan sa pei la, aparaman zordi, ena kontrol tou zafer. E kouma mo'nn dir ou, Kovilan, mo'nn ekout so diskour pou sey konpran, me ki vreman inn fwas li. E li'nn dir sertenn soz. Li'nn dir, par exanp, ki pou li, parol done, se parol sakre. Me selman later done, later repran. Se enn lot zistwar. Lot zafer ki nou'nn tande, nou'nn tande kouma se toultan enn polarizasion lor Jugnauth, ki pa papa piti, ki so papa inn fer pou tou sa bann federasion, Hindi Speaking Union e tou. E nou trouve zordi ki sa finn vinn enn labitid parski anmemtan osi, kan nou get, kan nou evalie le travay ki so bann diferan minis ki finn la, ki finn bizin disparet, ki finn ale, be kantite skandal ki ena, bizin devie latansion depi lor sa bann zafer la e pou al polarize zis lor enn sel dimoun. Enn lot zafer ki finn dir osi, se sa zis pou montre ou politik, politikay ki pratike. Li finn dir ki depi 2005 ziska 2013, 2005 ziska 2014, gouvernman an plas pa ti fer nanye par rapor a devlopman enn fasilite, enn batiman, lor sa later redwi ki ti fini done la. Me mo rapel li, kapav so matematik pa tro bon. Depi 2014 pou vinn 2024, fer 10 an. Zordi ki pe leve, lavey enn eleksion ki pou amenn devlopman lor sa terin la, ki finn fer tou sa letan la? Tousala, se bann politik, politikay. E se sa ki dimoun bizin koumans realize. Tou zafer ki pe fer aster la, se pou lintere de kelkezin. Leres pe pas soufrans, pe pas martir avek lekonomi, avek ladrog, avek tou bann problem ki pe gagne. E Kovilen, mo zis swet kamarad Rajen e tou bann lezot kamarad ki finn arete zordi, ki zot sorti pli vit. Mo espere ki kamarad Rajen, li rekipere vit depi seki inn ariv li. E mo pou res la, mo pou toultan defann seki mo panse bizin defann. E ankor enn fwa, mersi, mersi Kovilen, pou sa loportinite la, pou koz lor non sa kat dimoun la. Mersi, Shamim. E la, dan, mo dir nou bann oditer e oditris ki pe ekout nou sur nou paz Facebook, lor YouTube, e ankor enn fwa, kan nou get bann dimoun ki lor YouTube, ki boukou plis ki sur Facebook, parski bann la, ankor enn fwa, zot met bann seraz lor nou paz Facebook, pa selman nou, me lor bann lezot radio osi, e bann web radio ki fonksione a Moris sirtou, ki bann la met bann seraz e blok bann dimoun. Donk, an atandan ki nou pou gagn Shakeel Mohamed dan 5 minit, les mo fer enn rapel, mo finn poz enn kestion toutaler la, mo finn demande si le haut gradé Latchann finn pran instriksion du konstab Mooneesoamy pou aret sertin bann dimoun. E biensir, nou kone le konstab Mooneesoamy, li abit dan Souillac, e nou kone kisannla ki kandida, kisannla ki minis, kisannla ki depite dan la sirkonskripsion de nimero 13 a Souillac. Mo pe poz enn kestion. Mo ti anvi ki le komiser de polis vinn reponn, oubien le haut gradé Latchann kapav vinn reponn li isi, si pa instriksion finn done ou pa lor sa insidan ki finn arive azordi. Donk, nou denons sa, nou, parski dan enn pei sivilize kouma Moris, kot nou dan enn eta de drwa, nou enn eta souverin, ki la première clause de nou konstitision, le premier alinéa de nou konstitision, se ki Moris se enn eta souvrin, enn eta demokratik, donk li inadmisib ki nou ena bann deriv koumsa, kot nou aret dimoun ator e atraver. Donk, li vreman navran, li onte ki nou get sa bann fason ki finn fer azordi kont sa kat manifestan ki ti pe manifeste sou le Public Gathering Act, kot dimoun gagn drwa manifeste e li bizin anba 12 dimoun, or pa ti ena plis ki 10 dimoun, me zordi kan nou get sa fason, mo pa blam tou lapolis, ena boukou de tre bon polisie a Moris e ena boukou de brebi galez osi ki ena dan Moris. Donk, li malere pou dir sa, kan nou get sa fason preske, kan nou pe koz rogan vagabon, pou zot aret bann dimoun, kan nou get lafason de fer de sa bann polisie ki finn fer bann arestasion, be, nou get enn tipe dan diksioner ki apel rogan vagabon, bann dimoun ki pe ekout nou, se enn ofans dapre lalwa, rogan vagabon, be kan nou get sa fason bann polisie finn aret sa bann manifestan la, nou dimann mwa si se pa sa ki rogan vagabon. Ena plizier kestion ki mo finn dir bann dimoun azordi ki mo pou poz bann kestion. Parski la, enough is enough. Li inadmisib ki de fonksioner, de nomine politik ki sieze lor Mauritius Tamil Culture Trust, ki zordi pran an otaz tou bann Morisien pou aksepte enn later ki dernieman ti pas o vot o siez de la MTTF, finn ena enn vot de 110 kont selman kat ou sis ki opoz pou al dan sa trou fon fin de Ermitaz la. E azordi, ena Adi Sankara Peruman, ena misie Paniandi, sa de dimoun la ki ale al met ponade dan latet Pravind Jugnauth, met male fler dan latet Pravind Jugnauth pou vinn e donn later ki nou finn refize e ki kokin later ki finn donn nou, ki finn donn lakominote tamoul, ki finn donn le Mauritius Tamil Culture Trust, e sa li onte, listwar pou retenir, listwar pou marke de seki finn arive. E seki domaz ankor, kan nou get bann lezot dimoun ki deklar zot tamoul, ki rant dan bann sirkonskripsion ki swadizan ena profil de tamoul, dan nimero 13 e dan nimero 8, ena enn dernieman, so nom finn site kom enn kriminel, e azordi ena kilo pou vinn donn instriksion, kan nou get savat dodo, kot ti ete, me antouka, ena enn zafer ki mo kapav dir savat dodo, nou papa, mo papa e mo frer, Rajan Narsinghen, nou papa ti enn profeser a liniversite, li finn gagn so lavi onetman. Me zame nou finn pran prostitie dan lezot pei pou vinn bann kad dan bann institision inportan dan Moris. E sa, Morisien bizin kone, savat dodo ki fer, e mo pou fer sertenn bann revelasion toutaler, ankor enn fwa, a la Banque de Maurice, ki pase dan sousol, ki sofer sa bann institision la fer, e donk, an tan e lie, mo pou dir Jacques, an atandan, si kapav, si posib, met enn poz de lamizik, an atandan ki nou pou gagn Shakeel Mohamed ki pou intervenir osi. Donk, mo le dir bann dimoun ki pe swiv nou sur Facebook, sur YouTube e lor nou paz moradio.com, bann dimoun ki et bloke, bann dimoun ki pa kapav ekout nou lor Facebook, parski nou kone ena Bebe Dok, Tonton Makout partou, pa selman bann brebi galez dan lapolis, me ena li partou. Donk, azordi, mwa mo dir enough is enough. Bann dimoun ki vinn deklar sin, bann savat dodo e bann kriminel ki fer dominer, ki donn instriksion pou bez kout baton, kot savat dodo finn dir pou bez kout baton, e li donn kout baton, be samem to dernie lagar. Mo demann Jacques a la rezi si pa li pre pou pas enn lamizik, an atandan ki mo rod Shakeel Mohamed, pou ki Shakeel Mohamed intervenir evantielman. Mersi boukou. Mo demann internot, enn ti poz de mizik, mo repran zot. Mersi. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel nasion, enn sel losean bizin lape, par zot prezans dan nou paraz, zot pe defann zot lintere. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Zot lintere, ras nou rises, ras nou rises, ras nou lavi, pran nou zenes, pran nou lafors, pran nou lekor, met dan masinn. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel Non, non, mo tann twa tre kler. Donk, wi, donk, bann oditer, bann oditris de Mo Radio, e mintnan nou pou ena, apre Met Sanjeev Teeluckdharry, nou finn ena osi Met Shakeel Mohamed, ki finn deranze an personn, finn al a la stasion de polis e finn fer le devwar pou intervenir e kom avoka e osi pou denons sa insidan ki finn arive azordi la. Shakeel Mohamed, mo les ou intervenir enn tipe lor linsidan dazordi. Mersi. Mersi boukou, e ki ou pe donn mwa lokazion pou intervenir. Premierman, mo bizin dir ou, pou al get bann kamarad ki finn arete, se pa enn deranzman, lwin de la. Se enn devwar, parski, premierman, Rajen Narsinghen limem, Misie Kanaksabi, Misie Gounden, sa bann dimoun ki finn arete la, kanmem, nou se bann kamarad, premierman, bann kamarad de longue date, Rajen Narsinghen, mo konn li depi tre, tre lontan, se enn personn ki toultan finn montre li ena enn maîtrise de lui-même, de sa connaissance, son humilité, sa gentillesse. Li enn dimoun ki respekte tou son prosin. Li finn zame montre li enn mank de respe vizavi ninport ki sitwayin di mond. E azordi, kan mo finn get lafason ki zot finn tret bann sitwayin ki pe selebre zot drwa d'avoir une opinion, zot drwa pou defann zot lintere, zot drwa lezitim de manifeste, dan le kad de lalwa, olie ki se bann dimoun ki mandate pou reprezant le sitwayin, pou proteze le sitwayin, se sa bann dimoun la azordi, Bondie kone ki lafors okilt ki telman for a Moris ke sertin bann dimoun finn azir de fason violant e finn koz bann blesir fizik a mo kamarad Rajen Narsinghen. Cela me désole. C'est un triste jour pour la démocratie, me nou tou kone ke se bann sign kler e net d'enn rezim an fin de regn. Se sa ki mo note azordi. E mo note osi le regret e lanbarasman, lahont ke sertin polisie finn resanti kan sela finn arive. E mo remersie la grande majorité de la force policière ki finn montre zot soutien, ki finn montre ki zot pa dakor avek seki finn arive. E laprev, kouma nou pe koz ar ou se swar, ou kan, mo sir mo bann konfrer finn dir ou, mo kamarad Teeluckdharry finn bizin dir ou li, okenn sa bann dimoun la under arrest. Voilà. Très bien. Ben, Shakeel Mohamed, mersi boukou pou intervansion. E une prochaine fois, encore une fois, mersi ankor enn fwa. Nou gagn bann avoka kouma ou ki fer bann deranzman pou fer de sort ki bann dimoun, lalwa respekte dan Moris, ki dan eta de drwa, ki azordi finn baskil dan diktatir sou le rezim de Pravind Jugnauth. Mersi boukou zot tou. Mersi. Ben vwala, nou finn gagn lokazion ekout Shakeel Mohamed, e donk, mintnan, mo pou kontigne intervenir ziska ki nou gagn osi le dokter Arvin Boolell, e ena kelkenn dot ki ti pe anvi intervenir, mo pou get enn ti kout si pa li pou kapav intervenir. E donk, mo pou fer zot kone, se enn lot kamarad, enn tipe zournalis ki ti dan enn lot radio ki pou intervenir. Zot donn mwa enn segonn, mo fer li intervenir. Mersi. Kouma mo finn dir zot, nou ena nou kamarad Rama Ersapah, ki limem enn profeser dan enn liniversite a Lil Moris e ki li ti enn de bann animater sur le Global Rainbow Foundation, ki finn donn enn koudme limem a mouvman Rann Nou Later. Donk, nou ena nou kamarad Rama Ersapah ki pou anvi intervenir pou dir so santiman, so linpresion de seki finn arive azordi a Hermitage, dan le fon fin de Hermitage. Vas-y, Rama. E le diaspora, bonswar. E azordi, se enn zour tre tris dan listwar de la kominote tamoul e de Morisien an partikilie, parski li bon nou dir enn sesi, Kovilen, ki nou gagn boukou de mesaz de sinpati set apremidi e de lapar de diferan kous de la kominote morisienn, e pa selman de la kominote tamoul, li bon ki nou soulign sa plizier fwa, e kot boukou dimoun ki defwa tre rar zot abitie manifeste zot lopinion sur le rezo sosio. Azordi, a not grann sirpriz, nou pou trouve sa, zot pe inonn le rezo sosio avek zot santiman de degou de seki se pase. Nou retourn enn tipe seki finn pase azordi. Bon, mwa, malerezman, swit a enn movez grip, bon, petet ou pe tann mo lavwa, mo pa ti prezan sur le lieu. E sinon, mwa osi, mo ti pou parmi bann kamarad ki ti bizin vinn tir mwa lor kosion zordi la. Nou retourn seki finn pase azordi. Nou imazinn nou pou enn moman ki sa bann kamarad la, nou bann kamarad, nou bann frer tamoul, olie ki zot ti pe manifeste pasifikman, alon dir, zot ti anvi et mesan, zot ti rant dan sa linvitasion ki ena azordi pou sa seremoni la, apre, sibitman, zot ti tir zot pankart, zot ti brandir. Ki ti pou arive? Kouma Lil Moris ti pou dekrir nou? Me se pa le ka. Inn fer enn konferans de pres, inn anons an bonne et due forme ke Rajen Narsinghen, ki enn kelkenn de tre briyan, ok, ki donn tou bann advice legal, inn fer de sort ke toutes les règles ont été respectées. C'est-à-dire ne pas dépasser le nombre de 12 personnes. E ti boukou mwins ke mem 12 personn. Alor, imazinez-vous ki inn donn tou bann konsign e avan sa, inn al fer enn vizit des lieux pou get enn kout kot pou diboute, et cetera, et cetera. Malgre mo pa ti prezan sur plas, mo'nn swiv sa an direk avek bann kamarad. E la, sibitman, kouma dir, se enn afron, se enn zafer, kouma dir, inn vinn rod lagratel, bann inn vinn rode gard lapolis, mo pa pou per pou pez lemo, pou servi lemo, lapolis inn vinn rod lagratel, setadir vinn bouzi enn zafer ki ti pe deroule pasifikman. Ou imazinn ou azordi ki limiliasion sertin kamarad inn gagne, enn kamarad Chengadoo ki PRO de la Mauritius Tamil Temples Federation, enn kamarad Devarajan Kanaksabi du mouvman Rann Nou Later, egalman Vela Gundan e, bien sir, not frer Rajen Narsinghen. Donk, azordi, Kovilen, se enn zour tre, tre, tre tris dan listwar. E enn zafer ki nou bizin retenir, se ke nou, bann kamarad ki dan le mouvman Rann Nou Later, zame, o gran zame, nou pa finn fer bann zafer britalman. Nou finn respekte tou, nou koumans par nou, le PNQ de lonorab Deven Nagalingum, ki ti koumanse pou poz enn kestion, qu'est-ce qui se passe au niveau? E pa oubliye limiliasion qu'on nous a fait. Là, je parle de Steven Obeegadoo, hein, L'humiliation qu'on nous a fait kan inn itiliz bann mo osi insiltan vizavi nou, inn dir nou troublemaker, inn dir nou galimatia. Alor, malgre nou kontign fer bann zafer an tout pasivite. Ou ti a Moris resaman, ou'nn partisip avek nou. Pa ti ena okenn derapaz. Ki distans nou'nn marse? Hein? Nou'nn al donn lalet. De dimoun selman inn ale. Zame, zame, o gran zame, nou pa finn fer kiksoz against the law of Mauritius. E sertin pei aksepte sa, ki ena enn manifestasion, ena enn kont-manifestasion, ena enn aktivite, ena enn kont-aktivite, parski les gens ne sont pas d'accord. Mais à Maurice, malheureusement, avec ce régime, cela va de mal en pis. Ben voilà, voilà, en quelques mots, la frustration, l'amertume, la colère, tout ça aujourd'hui, c'est vraiment, il arrive à son apogée. Mais kouma nou dir, se pa azordi ki nou pou zet zarm, se pa azordi ki nou pou dir non, nou pe aksepte sa ki zot pe dir nou. Non, nou pou kontign lite, nou pou kontign revandike. E krwar mwa, zot finn donn nou serom la. Seki arive zordi, zot finn donn nou serom. Al get bann rezo sosio. Se ke sa dan labous de tou le Morisien. Mo presize, mo ti koumans mo intervansion par sa, mo ti parl de Morisien, mo redir li de Morisien dan son ansanm. Voilà, Kovilin, si ou ena kik kestion, ou ena kiksoz mo kapav azoute. Ben, nou kamarad Ramayan Sapa, nou remersie li infiniman pou so intervansion. Ben, sur ce, Rama, à la prochaine fois. Merci beaucoup. À la prochaine, à la prochaine, merci. Donk, la, nou finn ekout enn kamarad ki apel Ramayan Sapa, ki finn intervenir. Ena boukou bann dimoun ki pe anvi intervenir e mo pou eseye fer mo mie, me zot exkiz mwa si pa kapav. E donk, ti ena enn dimoun ki pe osi anvi intervenir, pou ki, me selman dimoun la anvi intervenir d'une façon anonyme, ki nou respekte dimoun la pou intervenir d'une façon anonyme. Mo pou pas li a lantenn enn segonn avek zot, donn mwa enn segonn. Donk, mo pou pas zot enn dimoun ki ena anvi intervenir d'une façon anonyme. Mo dir li enn gran bonswar e, ben, mo les dimoun la intervenir e lor linsidan ki finn ena azordi. Bonswar tou bann kamarad morisien. Zordi, kan mo pe koze, mo leker fer mal, mo larm dan mo lizie, mo kapav dir zot, parski antan ki enn Morisien la partou, mo sagrin kan mo get mo pei kot inn arive zordi. E fransman, mo leker fer mal kan mo get sa ki finn arive. Antan ki enn Morisien, mo dir zot, se inakseptab ki enn demonstrasion pasifik e nou bizin agres bann dimoun koumsa. Dabor, se inakseptab ki enn demonstrasion osi pasifik ki sa finn vinn dan lafason kot inn arive la. E deziem zafer, mo leker fer mal antan ki enn Morisien, mo dir kot mo pei pe ale, kan mo get seki pe arive zordi. E mo tris pou dir sa zordi, parski mo gagn per pou mo pei. Mo gagn per pou mo bann zanfan, mo gagn per pou bann zenerasion fitir, kot zot pe ale, ki pe atann nou dan sa pei la. E mo ti anvi osi fer enn lapel zordi, solanel, si bann dimoun la tann mwa, tou bann politisien, tou bann zom responsab dan sa pei la, ki finn donn soutien a bann dimoun ki finn manifeste pou rann nou later, ki zot ouvertman azordi donn nou tou le soutien neseser, e sirtou mo fer enn apel bann politisien ki finn la pou ekout bann la, petet zordi zot pa dan mem bor politik, me mo ti anvi dir zot rann bann servis, montre zot ki zot solider, si zot finn arive, si zot ti bann, zot finn deryer sa bann dimoun la tou sa letan la. Pa parski nou finn sanz bor politik, zot finn sanz bor politik ki nou bizin sa. E mo pa enn dimoun politik, mo kapav dir ou, me antan ki enn Morisien ki so leker fer mal, so leker desire, so leker gagn per pou nou pei e so leker dir kot nou bann, ki nou pe atann dan sa pei la pou nou bann zanfan zordi, demin. Mersi boukou pou zot ekout mwa. Mersi boukou. Donk la, nou finn ekout sa temwagnaz pwagnan e de enn dimoun ki ena anvi gard lanonima, ki enn dimoun ki mo kone, ki enn dimoun saz e ki enn dimoun ki kontan lape e ki finn touzour pronn le bonn parol dan nou bann sosiete a Lil Moris, donk li ena anvi intervenir. Nou pou ena osi, ena enn dimoun ki pe anvi intervenir, donk nou pou ena kelkin, se Amita Boulaki, ki e la prezidant de lel femininn di Parti Travayis, ki li osi ena anvi aport so temwagnaz. Donn mwa enn segonn. Donk, kouma mo dir zot, ena Amita Boulaki, ki la prezidant de lel femininn di Parti Travayis, ki pou anvi osi intervenir e aport so temwagnaz apre linsidan ki finn pase dan le fon fin de Hermitage. Vas-y, Amita. Bonsoir, Kobi Line. C'est un moment très triste aujourd'hui pour voir ce qui est arrivé et surtout, on est en train de parler des personnes spirituelles, on est en train de parler des personnes religieuses qui tout le temps nous prêchent la non-violence, mais malheureusement, aujourd'hui, nou trouve ki inn ena enn acte de violence et c'est un acte de violence pour un acte pacifique, c'est même pas une grande manifestation avec les brouhahas, c'est même pas noisy. Zot inn fer sa d'une façon très calme, d'une façon très pacifique pour faire entendre leur voix en toute démocratie. Aujourd'hui, li trist parski nou trouve que notre voix ne peut pas être entendue dans un pays démocrate, dans un pays que nou pres la demokrasi, nou dir nou indepandan, me azordi nou pe trouve ki non, la demokrasi pe preske vinn, kouma dir, enn ilizion dan nou ti Moris. Mo espere ke bann zenn ki pe get sa azordi, zot tir enn leson e zot arive deside ki kalite fitir zot anvi, ki kalite demin zot pe anvi pou nou pei. Mo kondann sa akt de violans la pou enn manifestasion pasifik. Mo tre sagrine pou seki inn ariv misie Rajen Narsinghen, ki touletan li milit pou le drwa imin, ki touletan li debout pou le drwa imin. Mo swet li enn tre bonn sante e fast recovery, parski nou vreman bizin li dan tou lalit ki nou pe fer pou le drwa imin. Mersi, Kovilen. Bonsoir à tout le monde. Mersi boukou, Amita. Donk vwala, se enn lelan de solidarite, bann temwagnaz de bann dimoun pou denons ankor enn fwa sa akt de violans de sertin bann polisie, mo dir li sertin bann polisie, pa tou polisie ki pa korek, pa tou bann polisie ki profesionel, se pa boukou bann polisie, pa tou polisie ki integ, me sertin sa bann brebi galez ki ekout lezinstriksion de bann politisien. Donk, avan ki mo esey rod le dokter Arvin Boolell pou li intervenir, li bon osi ki mo fer resortir si le minis Padayachy e lot e Yogida Sawmynaden e sertin bann lezot ankor ki dan MSM, ena ki minis, ena ki finn bote nepli minis, be, mo dir zot, ekoute, tande ki bann dimoun pe dir. Se pa mwa ki pe dir, donk se lapopilasion ki pe reazir azordi, parski mo finn tann dir ki ti ena enn ki ti pou donn kout baton, be, kan nou get le, ki nou apel fer kiksoz dan lape, kan nou get Lamars di Siel de Gandhi, kan nou get azordi bann dimoun ki pe intervenir, sa lelan de solidarite, kan nou get lafason de fer sou le rezim Jugnauth, ben vwala, donn kout baton, ben nou ava gete pli devan ki lapopilasion pou donn zot apre donn kout baton. Mo pou demann, avan ki mo fer bann lezot revelasion ki mo finn dir taler la dan bann institision, ena sertin bann minis, ena sertin ki zot kone Savat Dodo, ki li fer dan sousol, dan bann institision, ben, mo pou vinn avek sa. An atandan, mo demann larezi, si se posib, met enn lamizik an atandan ki mo rod nou lot intervenan. E si se posib, mo demann larezi, pas enn ti lamizik, mo pou revinn ver zot preske toutswit. E donk, enn tipe pasians, mo les zot ekout enn ti lamizik, e apre, mo pou vinn ver zot avek enn lot intervenan ki nou pou ena, e insesaman. Mo demann larezi si se oke. Good. Donk, mo les zot ekoute. Pandan boukou bann ane, san lespwar, san liberte, lane apre lane, nou lepep ape ogmante. Ena ti pou fer mirak, pase dir me nou a sanze. Avek zot boutey larak, nou nepli pou kapav kriye. Twa enn zom kouma mwa, li enn zom kouma nou. Nou a fer nou mirak. Debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam. Sover tou kalite finn leve partou kote. Koze ki napa ti vre, se enn leson ki nou finn kone. Azordi nou konn nou destin, nou lev nou latet lao. Nou bann frer ki finn krev defin, se zot ki ranpli nou lafors. Twa enn zom kouma mwa, li enn zom kouma nou. Nou a fer nou mirak. Debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam. Nou zanfan laliberte, nou kone lalit la li dir, nou a montre legalite pou zanfan dan lavenir. Twa enn zom kouma mwa, li enn zom kouma nou. Nou a fer nou mirak. Debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam, debout dezom, debout defam. Donk, mintnan, apre set poz mizikal, kouma mo finn dir zot, nou finn ena plizier intervenan, e la mintnan nou pou ena lokazion ekout le temwagnaz e so intervansion, le deputy leader du MMM, e Misie Ajay Ganesh. Misie Ajay Ganesh, donk, mo ti anvi gagn linpresion, nou ena boukou dimoun ki pe swiv nou lor Facebook, lor YouTube e sur la page de moradio.com. Nou ti anvi gagn ou linpresion enn ti kout lor sa insidan ki finn ena azordi dan le fon fin de Hermitage. Li, mo premie reaksion, se revoltan. Pena lot mo pou dir, li revolte mwa kan mo get enn gouvernman ki finn ariv sa nivo de diktatir, kot bann kamarad pe milit pou zot drwa, e zot pe milit an tout pasifik, zot pe milit dan le respe de lalwa, zot pe respekte tou seki bizin respekte. Mo pa konpran ki manier enn violans d'enn tel anvergir vizavi bann manifestan. E sa, li vreman deplorab, li vreman revoltan e li montre zordi nou pei finn ariv preske o bor de la diktatir, ou ena enn gouvernman ki pa aksepte kritik, enn gouvernman ki pre a tou, e mwa, mo panse ki le gouvernman pe fer fos rout. Sa later ki bann kamarad de la kominote tamoul pe reklame, se enn later ki ti done sou lansien gouvernman, e finn done, zordi nou pa kone kifer finn pran later la pou donn bann ti kopin, pou fer bann proze, pou fer bann miliar lor la, An dot mo, pe sakrifie enn kominote, pe sakrifie lakominote tamoul, e pe sakrifie sa pou donn sa a bann peti kopin. Donk, li revoltan, e mo solider totalman avek lakominote tamoul, e mo osi, mo demann ki retourn zot zot later, e mo solider sirtou avek mo frer, mo kamarad Rajen Narsinghen, ki mo konpran finn blese dan sa britalite polisier ki nou denonse. Nou'nn ariv enn nivo de britalite polisier, zordi nou dan leta polisier. Ok, donk, nou finn gagn lokazion ekout Misie Ajay Ganesh. Misie Ajay Ganesh, mersi boukou. E donk, mersi boukou. E donk la, nou pou ena lokazion, mwa, mo pou kontigne, mo pou esey gagn bann lezot intervenan ki finn swete intervenir azordi dan sa emision kot enn zourne tris pou nou demokrasi, enn zourne kot boukou dimoun finn soke, kot zot finn trouv sa bann foto e video. Mo demann enn ti kou Jacques, si li kapav, a larezi, si se posib, pou li pas lavideo ki ena e ki finn ena azordi dan le trou fon fin de Hermitage. E an atandan ki Jacques gagn sa video la, mo demann zot enn tipe pasians, mo demann bann dimoun ki pe swiv nou lor Facebook e lor YouTube e moradio.com, mo dir zot, swiv sa video la, net get enn ti kout lafason de fer du gouvernman Jugnauth, sa fason de fer de sertin polisie e sertin brebi galez dan lapolis. Donk, larezi pou pas lavideo. Donk vwala, zot finn trouv enn tipe, ankor enn fwa, lafason de fer de sertin polisie, me mo kapav dir zot, sa bann polisie la ena enn fami, zot ena enn lavi, donk si zot ena enn tipe konsians, be, nou ava gete pli devan, le karma ki va deside ki ena pli divan. Me mwa, mo boukou plis ferm dan mo bann seki mo dir, e azordi, kan mo dir, se enn zourne tris pou nou demokrasi. E donk, mo finn dir toutaler la, mo finn met an gard, e avek mwa personelman, e mo nom personel, mo met an gard sertin bann dimoun. Donk, tou zafer efemer dan sa lavi la, nanye pa permanan. Donk, mo dir zot, al dormi. Mo espere zot kapav dormi trankil seswar, parski mo dir zot, seki finn arive azordi, li tris, revoltan, e se enn laont pou nou pei. Mo kapav dir zot ki pa pli tar ke toutaler la, mo finn drafte enn not, mo finn anvway a lanbasad Dezetazini a Moris, mo finn anvway enn not a Charlotte Pierre, lanbasadris de Langleter a Lil Moris, e mo finn inpe sarkastik kan mo finn dir Charlotte Pierre, "Thanks for condoning the dictatorship in Mauritius. Has Sir Keir Starmer been informed about all this?" Me zot kapav kont lor mwa, swa Charlotte Pierre, lanbasadris de Langleter a Moris, anvway enn rapor a Sir Keir Starmer, me mwa, kont lor mwa, mo pou anvway enn rapor e Mo enn gran patriot, me kan mo trouv mo pei baskil dan enn diktatir, la mo pa pou tolere, mo pa pou les mo pei pran dife dan lame enn diktater azordi. Mo enn gran patriot, donk pa vinn kriye ladiaspora antipatriot, parski ou les dimoun manifeste, se lalwa ki prevwar ou gagn drwa manifeste anba 12 dimoun under the Public Gathering Act. Lepei pa apartenir a Pravind Jugnauth ek so fami. Lil Moris se enn Eta souverin. Lil Moris se enn pei dan enn eta de drwa, ou bizin kapav respekte le drwa dezimin. Donk, mo pou dir bann lezot zafer, mo finn dir ki bann aksion ki mwa personelman mo pou pran o non de Mauritius Global Diaspora, ki mo pou aviz bann organizasion internasional, inklian le Amnesty International, sa ki finn pase azordi a Moris. Jugnauth kontan pa kontan, bann lezot chamcha, bann lezot chatwa, zot kapav kontan pa kontan, me mo pou pran bann aksion ki bizin pou nou pei trouv sa lape ki finn touletan finn regne, me pa sou le rezim de Jugnauth. E si bann lezot ki azordi anvi asosie zot avek le MSM, kan piti gagn dimal, me kan mo frer gagn dimal, mo osi mo reazir. E kan mo bann frer, mo bann ser Morisien gagn dimal, mo reazir parey. E se koumsa ki mo pou reazir, e sa pa pou fini koumsa, mo pou kontigne denonse a linternasional pou dir ki Moris finn devini azordi. E anmemtan, taler la mo ti dir ki dan sertenn bann institision, ena enn an partikilie ki kontan met savat leponz, be, nou ava gete dan bann logbook de sertenn bann institision ki bann sofer ti veikil bann mamzel pou amene vinn fer parti dan le sous-sol de sa institision la. E mo met enn angard, tansion krwar ki mo pena li, donk sa bann minis, oubien enn minis, ek so bann lezot kamarad ki finn fer tam-tam, ki finn fer fet, fer sofer de sa institision la amenn mamzel pou fer fet dan le sous-sol de sa institision la, be, gar a zot. Pou bez kout baton, nou ava gete si pou donn kout baton, oubien kisannla ki pou denons bann gabzi, bann kouyonad ki fer kan pa respekte lezinstitision a Moris. Mo pou esey ankor enn fwa re al ver enn lot intervenan ki ti esey anvi intervenir. Mo pou get enn ti kout si se posib, ou sinon, mo pou demann Jacques an atandan si se posib de met enn ti lamizik pou nou, oubien enn lot video e enn lot foto ki mo ti ena, e nou get enn ti kout si Jacques kapav, a la rezi, kapav pas bann foto ki ena. Vwala, zot get bann foto de sa bann akt de violans, e nou gagn li tre klerman, kan nou koz rogue and vagabond, nou get sa bann fason de fer de sa bann, sipa nou apel li, mo dir bann dimoun al get enn tipe dan diksioner oubien Google li, ki apel rogue and vagabond, zot pou get sa manier de fer la, ki apel rogue and vagabond, oubien kan ou pe manifeste pezibleman sou le Public Gathering Act, sipa sa osi pa gagn drwa sou le rezim Jugnauth zordi. Li propriyeter Sun Trust, me li pa propriyeter de Lil Moris, li pa propriyeter de enn Lil Moris demokratik, ki enn Eta souverin, me li finn fer Moris, sertin dimoun fer Moris vinn enn diktatir. Donk, ti ena bann lezot video, mo les nou kamarad a la rezi esey pas sa. Donk, tre bien. E an atandan, si ena enn lamizik, mo demann li pas enn lamizik an atandan ki mo esey rod enn dernie intervenan. E mersi boukou, la rezi. E donk, ah non, la mo'nn gagn le dokter Arvin Boolell. Mo pou pas zot le dokter Arvin Boolell e ki pou anvi intervenir osi. Arvin, mo ena, nou live sur la radio. Donk, dokter Arvin Boolell, bonswar. E nou finn konstate, kom le lider de lopozision, ou finn fer le deplasman, ou finn al sur plas pou get enn tipe ki'nn arive, e sirtou sa insidan kot finn ena blesir, finn ena violans. Mo les ou intervenir, le dokter Boolell. Oui, bonsoir à tous les internautes, à tous les auditeurs. Oui, mo ti sur plas, parski, kom tou le Morisien, nou kondann avek fors laksion inimenn e lafors servi avek boukou de britalite par kelke zofisie de lafors polisier, e se inakseptab. Seki mo'nn aprann, finn ena bann desizion ki finn sorti from higher quarters. Maintenant, how high, time will tell. E mo kamarad, parski Misie Narsinghen, li enn personn ki portparol sur les droits humains, antan ke lezis, li konn, e avoka, li konn lalwa, e dan le respe de lalwa, nou bann kamarad finn organiz enn manifestasion, e parski nou konn tre bien ki le gouvernman finn remet an koz enn angazman e done a nou bann frer e ser de Tamoul, hein, de la kominote indou, de bann Tamoul, e ti dir ki pou donn ditan o tan pou lezot fer lamiz an aplikasion de zot proze, hein, du trust, me le gouvernman de Pravind Jugnauth finn revinn lor so desizion e finn retrieve, hein, sa langazman e sa antite legal ki ti ena konsernan oktrwa sa terin la, dan seki nou apel le triang de Réduit. Mais quelle est la raison, hein ? La raison, li sinp, me li ena bann sous-entendu e bann verite d'un acte frauduleux, de corruption e finn ena, ou le ou pa le, finn ena osi enn dimansion merkantil. Parski Alo? Mo panse nou finn ena enn ti problem de koneksion avek le dokter Boolell. E donk, nou esey regagn li. Non, pa vreman. E enn ti segonn. Non, non, sa va. Ok. Vas-y, Jacques. Wi, ale, vas-y, Arvin. Ti ena, dokter Arvin Boolell, ti ena enn ti problem de kominikasion. Mo les ou kontigne avek ou intervansion, mersi. Wi, mintnan ki zot inn retrieve sa later ki finn donn o trust, hein, de la kominote tamoul, e se inakseptab. Alor, kifer? Parski zot pou pran sa later la pou fer extansion de seki zot apel Royal Green, Zot pou donn sa later la Gopi, Gopi enn fasad sa, Gopi enn fasad, parski nou kone sa Royal Green apartenir a ki? Hein, sertennman bann sef de lakwizinn pou dir nou. Se enn skandal san presedan. E mo felisit bann kamarad ki'nn prezan, ki'nn organiz zot manifestasion dan le respe de lalwa, me mo kondann avek fors lezotorite ki finn servi bann, kouma mo dir, bann mwayin brital, e azordi nou konn le konsekans de se arestasion arbitrer. Mo espere ki mo ti al zwenn bann kamarad e mo dir lapolis, li inportan ki nou kamarad Narsinghen, ok, Rajen, ki le pli vit posib zot amenn li a lopital, li mie. Parski nou bizin kone ki efektivman so leta de sante. E zot inn servi enn lafors ki mo pa'nn trouve servi kont seki organiz de manifestasion. Dayer, pena okenn rezon servi bann akt de britalite. Donk, vwala inpe, me se a lavey, hein, de la disolision di parlman, nou, kouma mo dir, sur le sentier des élections, hein. E donk, le gouvernman, le rezim de Pravind Jugnauth montre pou ki li kapav servi ninport ki mwayin e tou le mwayin son bon. Me mo kapav dir, finn ena enn reaksion dan lapopilasion, e lapopilasion avek rezon dir se inakseptab, inakseptab. Sur sa, Dokter Arvind Boolell, mersi boukou pou ou intervansion e donk, mersi boukou, Dokter Arvind Boolell. Mersi boukou. À bientôt. Corrigan. Mersi. Ok, et merci beaucoup aux auditeurs et aux internautes. Merci. Mersi boukou. Donk vwala, nou finn gagn mintnan le dernie intervenan, setadir le dokter Arvind Boolell, le lider de lopozision, e ki finn intervenir, ki finn osi temwagn de sa akt de britalite e de violans kont bann manifestan ki ti pe manifeste legalman sou lalwa, seki nou apel le Public Gathering Act, setadir ou gagn drwa manifeste e dan Lil Moris, anba mwins ki 12 dimoun ki gagn drwa manifeste, setadir 12 dimoun. Ben vwala, sur sa, mo remersie, mo trouve ena boukou nou bann oditer, nou bann followers de Mo Radio ki pe swiv nou. E donk, e nou finn fer enn live d'une façon annoncée, d'une façon, encore une fois, e pa programe. E donk, vwala, nou remersie zot tou e mo demann tou bann kamarad morisien, morisienn, ke se swa Lil Moris ou ke se swa la diaspora morisienn, mo dir zot, fer zot fami pran konsians de seki pe pase dan Lil Moris, kan nou trouv azordi zot atak enn dimoun, enn profeser de liniversite, de surkrwa enn profeser de drwa, donk se tout est possible avek se gouvernman. E mo finn met an gard sertin bann dimoun, mo redir li, donk ekout emision la, me napa badine, parski pou ena bann konsekans, bann konsekans a kout plim, hein? Pa konsekans violans, parski nou pa finn grandi koumsa, nou, enn kout plim pou ena bann konsekans tre, tre grav a enn kout plim. Mersi boukou sur sa a tou nou bann oditer e oditris, fidel oditer, oditris de Mo Radio. Mersi boukou e mersi a la rezi, mersi a la teknik, mersi a Sad e Shamim ki finn zwenn nou pou sa live la azordi. Sur sa, bonn sware. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio.